Apang prasida menangan keluarga. Apan prasida. Paling lah jani nanang dia. Yén hati. Yén sing cicing, nah, pragat, pragat. Aduh, Beli Agung. Dados sasapuniki kajalaran sané manggihin titiang, Beli. Ring titiang ngiring purayaksan titiang. Ngiring Beli, ngiring puri, Beli Agung. Yén moné suba ngastiti bakti ring Ida Sang Hyang. Masih beli betul. Rasa welah takah. Dini beli ngajak I Déwa sing masidaang makacunduk tekening cening. Dija mirib cening bagus. Titiang nénten taler. Wéh! Apa raosan cai? Raosan tangan cai. Bener, Déwa, Paman, yén dadiné gelah, ida Paman ngarang lampah pianak gelahé. Yén ada alih Paman apin, ida Paman alih apin ida Paman. Gelah, Paman. Benar, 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 apa pianak gelahé dija? Pianak cai itu apa dengerin cai itu? Jani suruh cai lakar. Beli Agung, Beli. Yéning sasapuniki laksanan teja, saratang lampah pianaké Beli. Dadi ayu Déwa. Nunas Déwa ngrasang dija lampah sing. Pang sing Déwa cara. Yadiastun mati urip kulit yang. Nunas Déwa ngrasang. Eh, dija muka cai? Kénkén cai nyaratang waké dadi songah cainé kéto? Dén malu. Kapiah dias tur pamuda cai nglemesin pamudan waké masongah. Waké sing suka ngelah songah jelék. Jelék bobo jelék aki pamudan cai. Suluhan iban cainé ditu di pamudan. Apa té pantes cai masongahan ngajak pamudan wakéné? Duh. Yén cai sinah makeneh apa? Jani sing Beli. Beli Agung. Ampurayang tiang. Titiang nyaratang lampah pianaké diri. Eh! Yén dumi ngraos, sing suksma kaé. Ya, biasa, biasa, apa? Para uling gumi niki, niki sing anu nyén, jani Mémé Déwa Ratu. Bang kéné pakenan pakenyem ida dané sareng sami. Wéh, ring riki Pesta Kesenian Bali yang ke-46. Om Swastiastu. Wah, semangat. Om Swastiastu. Udah, aman. Nggih. Suksma. Nggih, kalagan nggih, titiang kembung. Titiang saking Kuta Bangkong, Darma Sanggra Budaya, Kuta Kabupaten Jembrana. Ring kala tiang nggih. Uli Negara, macam uli main, neked di Art Center. Tetep nepukin dagang nasi, ia sing dagang nasi manis, dagang nasi angin. Nah, né mun tiang berpikir, apa dagang nasi angin né? Jangan nyoba. Bu, Ini nasi. Bu, tiang meli nasi. Nggih, Pak. Tawang kan tiang Pak. Apa gitu? Ah, nasi napi niki, Bu? Nasi angin. Makesiab tiang nasi angin. Nasi angin nak biasa nasi baas. Sing angin tiang baang, Bu, kegetang. Dan niki nasi angin. Wah, tiang sing percaya, Bu. Nak nasi baas niki. Ring Tabanan niki, sira uning semeton niki. Pasti uning sami nggih. Ih, tadi inggit-inggit saja. Nggih. Ya, nggih. Nggih, nggih. Titiang terakhir niki ngayah ring Kailangan Ayoda 2017. Tiang malih niki ngiringang alit-alit titiang remaja. Apa? Kenapa? Nah, titiang niki tua nih. Nah, tua pada malu umur tapi niki umur tiang. Kelahiran tiang 96. Nah, lebih-lebih bedik sudah mati. Aduh. Nggih, Pak, begini, begini, kenyang iraga iki ring Pesta Kesenian Bali mengangkat tema tahun niki Jana Kerti nggih. Jana Kerti Parama Guna Wikrama. Napi arti nika? Mangkin titiang ngorahang. Parama Guna Wikrama artinya harkat martabat manusia yang unggul. Contoh, nyaman iraga nyama Bali, suba nyidang dan unggul. Apa orang buktiné pada? Buktiné pada? Nyama bulé mai. Oh, to nyidang iraga nyama Bali, manusia Bali né unggul ke masyarakat. Apa beda uli India mai? Uli India. Ya, mang ketemu juga sedikit di Kuta. Oh, nak orang tum ragang. Tum tiro kata. Dia macam ragang tum, Pak. Tum tiro. Dia macam ragang tum. Nih, dia berpikir tapi dia saking bangga jadi masyarakat Jembrana. Masyarakat Bali. Tetep iraga, prasida jagat iraga tetep dengan konsep nangun Sat Kerthi Loka Bali. To program Bapak Gubernur to. Ngetak iraga jadi modal manusia unggul bagusang miara aset. Nak sing ada luar negeri nawang abad anu Indonesia. Bali nawang. Nah, to boleh iraga mendirikan jelema Bali ini dianggap unggul kan, kena uli luar, luar apa aja? Luar angkasa. Neng, lah nyama neng arah inan males. Mana yang kupes nih? Kena kena kalau nih. Bukan aja kaya, kena kena. Tangan ini saya ngoyong, tangan ngoyong. Ayo, saya ngoyong. Lar gelur cai. Asal mau cai, teko jalan jené-jené deh, nagih-nagih nganteng deh, makan deh. Memang lu, memang lu, main malu. Ada nak lihat, cai, ada nak lihat, cai. Cai clear, ini sing iringan. Arek-arek ini cai. Nah, sing itu orang, bukan ini sing itu, anu, apa ada yang Apa ada? Di Raja. Gak, cek nih. Dah, bener. Pasang cang, mesti dia pakai kene. Pasang cai gedé, Bu. Nah, yang penting nyak hidup. Nih, malu, Bu. Nih. Cang sing bani, Bu. Oke. Tinggalin nggak apa-apa dia, Bu. Melengis gati, Bu. Ampun, Pak. Halo. Bu. Silo, men. Saya tahu apa yang boleh. Ya, ada, Bu. Pak Silo, men. Ah. Pak Silo, men. I'm sorry, mister. I'm fine. Yes. Yes. Pak. London. Ah. England, England. Oh, wait. England. England, England, Jay. England, England. Aja apa England? You speak English. Yes. Inggris, Inggris, tak nawang England, Nggih. Nawang. Oh, ya. Cang wadah-wadah nonton. Nonton ya kuning. Nek, mangkin sing mau oleh canggup. Seken ulap, ya, seken. Seken. Seken ulap. Yang ulap masih kok. Ada, ada. Nih, sangkaning pas duur mulai nih. Sing sipok. Tapi cang banget. Tadi sing sipok, yuk, ayo ke Bali, lari. Oh, cai. Oh, ngomong. Hanya jangan asal ke Bali, cukur. Asal ke Bali, cukur. Mungkin saya mulai cang. Gini. Kapan ini sing itu, nah, ada yang bahagia, nih. Bahagia. Kenal. Kenal. Mapan dua wong biang, bo nyidang, mecikan jagat Timur Raja, kalau aning Sindu Raja. Tuh, jangan dulu ya. Pun puluh cai mung. Padahal kan bu kayang. Bu ngisang dulu, bu. Nanya apa aja sih, yang penting siapa banget orang ayah kamu kanggo. Nah, nah. Duh. Jadi ini kan, papan ngomong biang lah. Pokok kalih sih. Kalih, benar, benar. Lah banyak gaduh. Muani kalau ada yang luwuk. Ada yang muani madan. Nyadar lah. Itu Déwa Agung Kertapati. Oh, Déwa Agung Kertapati. Ah, Kertapati. Oh, Kertapati. Ya, mesinnya ada, Bu. Dia karungé. Ah, karungé. Karungé. Oh, betul, Bu. Betul, betul, karungé. Wah, wah. Nah, woi. Woi. Oh, ya. Nah. Ayo. Sik. Dong, apa kok gaé cai makebek semang-semang buka? Ngrama di Yogya. Apa? Ngrama di Yogya. Yé. Apa orang cai? Ngrama. Adi galak cai ajak gelah. Hah? Nyén cai. Adi cai, cai, cai ajak gelah. Cai. Yé. Sing tawang cai né nyén. Terus, terus, cai begal. Terus. Sayang doi ban cai nah. Sayang doi jadi gelah lakar. Inggih, terus cai begal. Ah, salah memang. Oh, inggih, inggih, kalau kata kalau. Terus, terus, terus. Apa cai kena? Wan. Ada tiang silap pilih manuk mriki. Bo, Bes. Kang ini ada yang manuk. Yo, yo ulah lah, Bes. Bo. Mriki anu, mriki anu. Aku lah. Ulah lah. Niki mah ulah, anu niku tuh. Kali tuh. Itu siki. Nggih, saja. Ulah makajo. Aku nabi tuh. Sing lah aja kacau kebiar-kebiar. Sing lah, cai. Wah. Yé, sing lah, Mas, ya. Oh, yé. Nyanyi ide. Tuh, ulah kacau kebiar-kebiar kene no. Heran yo. Wah, oh, heran. Ada cina lu. Hah, aman. Ah. Sing ja cai cara gelah ganteng. Sing magogo jelema. Apa kacang gelah di gelah apa? Aduh, gelah kene tuh. Bom. Nah, ya, ya. Udah ngapu cai puyutan semang-semang. Baik. Gelah sedang asik-asik makaco. Cai makebek. Ya, pas kenal tuh. Apa cai, apa cai kenal? Kemarin yang semangat mau makebek. Pas kenal. Apa ngapa cai kenal? Ya, kalau mau cokor dewa, apa presido? Itu kamu cokor dewa. Bang presido masih kan anak yang maju, kalau ada sudah dulu. Ya, itu. Lanjut dulu. Lanjut, Mas. Nih, semua nih antiang-antiang gelah. Pada suliang dengan gelah, Bu. Ya. Nih, semua nih ada kan dia. Cai liang masih. Cai liang. Ya, nama apa dia nih liang? Sing ada. Sing ada pernah cai ngibur. Wah, bur. Bebas ini jani sing ada nak ngidang larang. Ngibur, ngibur. Ya, pas kenal, ya. Ya, cai. Ngending lu. Ngending. Bisa magending, cai. Tengah-tengah tuh, dik, dik. Uling pidan bisa magending. Uling busan. Uling busan. Ya, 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 cai. Bisa magending. Engkén ngendingang, cai. Jani gelah ninggal. Bila kau mati, amore aji. Bila tak ada kita, sehidup semata. Bang Jalu boleh, boleh. Mengapa aku begini? Jangan kau tanyakan. Udah kalian yang udah ini. Wah, empang kuping laning ha. Aku gendingan cai dumugi amoring acintia. Men, bila kau mati, nyén bila kau to. Hah? Bila kau mati, kau tuh nyén, Bu. Kau? Nyén. Gelah ka Jepang mati kan lo? Gelah ka Jepang mati. Oh, nak lagu lagi lu, gendingan. Yén gelah mati, nyén ngemang cai pipis. Ngemang pipis, Bu. Ngemang pipis, cai. Oh, ya. Kéné jani pes. Bu. Yén kéto hibur-hiburan cai, sing ai keneh gelah liang. Nggih. Né jani, cai jak dadu sing ada né bisa ngigel. Apa cara gelah busan? Oh. Yang bisa ngigel tuh. Saya bisa. Nggih. Jauh. Aku demen ngigel. Yé, gelah mula nomor 1. Nggih. Gelah ngigel. Yang demen ngigel tuh. Ya demen. Nggih. Cai. Wah, yang bisa ngigel tuh. Nah, saya tuh bukan jani. Gelah nomor gelah dong ngigel, gelah. Dia langsung ngigel, salah dong lagi. Oh, salah. Salah, salah, ah, salah, Bang. Bang. Cek lu. Lu jelek asal lu. Ah. Gelah sing don kacau né apa? Oh, nggih. Ngigel, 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 ngigel. Terus, terus, terus. Ya, ya, nyarengin dong. Sing kaget, sing. Bisa jadi sebelah, kalau pakai tolong. Oh, bagus lah, dong. Oh, bisa dong, Mas. Oh, banyak kéto cai cara gelah. Yé, gelah jak didi uling tuni didi, ya. Lemo sakit gedé, lemo dadu. Asik. Nyén lah kalah-kalah. 1-0 tuh. 1-0, 1-0. Cai orang dulu demen ngigel. Oh, gitu. Iki kudu ada kan ngalahin tuh. Wah. Dia perlu jelema gedé. Akal, liunang daya, cai. Hidup mangkin liunang daya, kan, kan, kan hidup tuh. Yén kéné gelah sinuman, jani cai dia. Wah. Cai dia, cai dia. Dia, dia. Gelah duri. Eh? Kéngkén cara cai lain. Apa dah lain? Gelah sikal lain. Eh? Ada, ada, ada. Ada di dalam. Cai masih. Ada. Masih. Tiga. Tiga, tiga. Tiga. Cai. Cai. Cai jelema gedé. Kembung. Banat. Badeng kenyat. Liwekan cai. Ampura lagi kenyat badeng tuh. Kenyat. Gedean daya né, sing déné. Gedean daya, Lex. Oh, yang lain tuh. Ya. Gedean daya. Ah, bro, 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 bro. Bu. Wah, ya. Lex. Yang? Dung-dung lama ringan mau, Lex. Eh? Gelah udah ngimpi sih ketemu sama adin gelah. Ayo, tunggu, tunggu dulu. Ijo cai. Bang, yang berpikir, ijo ada deh ini. Lah, bukin siapa sih? Wah, bukin lu. Meni jadi gelah. Buri. Di puri. Sing ada. Gelah maru di puri. Wah, taman tuh, taman, taman. Taman. Apa buin taman? Macam kekepes. Yang itu. Ijo dia gelah. Ini perang dengan. Perang dengan. Eh, ada sini. Yén cai, yén idueg-dueg, mula liu di otak cai. Yén kembung né licik-licik, mula liu di otak cai. Dulu. Awé ha. Wajak aja. Awé ha. Itu. Ini buat pers. Ini majang, majang. Ini pers. Yén saja ada gelah teman-teman. Iya. Masalah masuk. Jadi jangan teman-teman. Ini lah. Dulu, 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 dulu. Awé ha. Awé ha. Awé ha. Kalau itu, Bos. Inggih Déwa Ratu Agung, adi kéné ramé penonton. Nah, yén nyak suba kéné pada kompak, demen suba tiang. Gampang sing yén penonton tandrong ngajak tiang. Tiang madan I Luh Cubluk, demen ngubuh kuluk, sing demen uluk-uluk, kapa-kapa bubuk, lalak buluk, demen kena jebubuk. Ada tiang muka dini, dadi panyeroan Ni Timun Raja. Ngiringan Ida Déwa Agung Putri, Diah Karuni. Ida Déwa Agung Putri, Ida anak édan, mudah-mudahan, nih, kéweh ban tiang kayun-kayun Palungguh Cokor Déwa, asal ada Ida Déwa Agung Putri. Lah juga, kene, kene, kene. Ratu Déwa Ayu. Yé, Bibi, apa kurang Bibi bisa? Yé, kurang mudah-mudahan. Muni gelah jegég. Ada di sini senang apa? Ratu Déwa Ayu. Atu, ampunang kénten, Atu. Tiang uluk-uluk, Atu. Maka sujati, Palungguh Cokor Déwa cantik pesan, Ratu Déwa Ayu. Sampun, Bibi. Sayuwakti, Ratu Déwa Ayu. Sampun, jegég. Sayuwakti, Ratu Déwa Ayu. Kalau nggak percaya, kalau Bibi kan orang gelah jegég. Tak percaya, Atu. Dados penonton kéné, Atu. Penonton kan kéné, Bibi. Ada niki penonton, Atu. Ratu Déwa Ayu, penonton kebelah, Ratu. Amuné Palungguh Cokor Déwa cantik. Aku yang percaya, takkan penonton. Sing, Bibi. Yén nénten percaya, antosang tiang Bibi Atu, tiang mangkin ngambil sila. Mai balik, Bibi. Antosang tiang Ratu Déwa Ayu. Penonton. Apa aku pernah juga penonton? Néné dini ada bibi. Ada jelék-jelék. Termasuk WC. Jelék-jelék ada dini. Jadi harus masih jadi sira uning, rakan Palungguh Cokor Déwa Déwa Samudra Ratu Déwa Ayu. Nah, jani bilang gelah, ida kita bibi. Sayu aku Ratu Déwa Ayu. Kan bibi nawang di jumlah gelah, kan uning ibi hanya tolong aja beli. Ratu Déwa Ayu, titiang nénten uning, ring dija rakan Palungguh Cokor Déwa. Nah, yang kita jalan, aku bilang gelah, bibi. Bilang Ratu Déwa Ayu, bibi. Masa itu peh dia banyak gol. Nah. Sakit bagian beli. Kamu udah sakit, Li. Udah dija tekan adi. Makeber. Ngelekedi. Bagian beli. Berikutnya. Gelah ngomong. Mendem, cai, boy. Mendem. Mendem. Kedengaran main dulu. Mendem, cai. Mendem. Adi. Iya. Dong ijo dogén adi uling mani. Beli paling ngelen-ngelen adi. Beli, benar, beli ngeraos, beli. Uling ibi beda lah, beli. Oke, kan bisa beli ngomong. Uling mani. Aja. Beli paling ibi ngelen-ngelen adi. Beli ijo dogén uling nyanan. Uling nyanan, uling mani, uling kuat. Wah. Adi saya galak. Uling itu beli uling nyanan. Nah, nyén kegalakin nih. Duh. Adi balik cek galak ya, galak. Ya, ya. Saya nggak wah, harus undang. Ya, mandap. Mandap. Sekarang matur ngajak beli adi, miripan ngajak apa adi ngalih-ngalih beli. Penonton icén tadi orang adi jelék. Woi. Né cén banding orang ada gelah jelék. Cakep. Dia udah angkat tangan kan sampai 100. Ya blok-blok, enak blok. Sing nawang. Yén muni bu jegég adin gelah cara Syahrini. Maju dikit cantik, mundur dikit cantik. Ye. Aduh, ye. Semua penonton adi, penonton jelek-jelek. Yén kejegégan adi, yén indayang dagang canang sing lah bunga. Sing ada tanding. Kéngkén adi. Nyén keraguan kejegégan adi. Boleh saja kalau jegég, mundur masih mau kurang. Kéngkén, adi udah makurnan gitu. Dulu adi lagi makurnan, beli dogén oleh makurnan. Nah, yang beli sih sudah ada yang makurnan, beli yang makurnan, nah. Sing dadi nganten ngajak beli. Nyana ngopang ngajak ngemek. Ibu beli ngoyong adi. Nah, ngalih beli, ngalih. Oh, beli ngoyong jak, oh, jak kempes, jak lu jubluk. Ngalih beli. Boleh yang nanti buat tiang beli. Aku ada dua. Ini dua beli. Ini sing nawang ada dua. Nah, ngalih beli. Bo. Beli, kénkén beli. Halo, Andi. Duda kembung, kempes, luluh cubluk, misi nélak-nélak. Men beli ja adunan menang, oh, nya kénkén adun beli, men kénkén jani beli. Ya, oh, nah. Mbok, cai ngelah kalah-kalah, Mbok. Mun licik-licik mulu liu otak cai. Tuh, kiriman pis cai ulung 100 tuh. Wah, jangan. Dah, Duri. Iya, iya, iya. Ayo, ayo, ayo. Kasihan deh. Pusat lo, Mbok. Pes. Yang lah pes ulung tuh. Jatuh, jatuh. Mbok. Ayo malu cai. Cai kan besik. Apan cai liu ngelah daya ané akal. Eh? Jadi, ngelah bikin solusi ngajak cai. Wah, solusi apa itu? Solusi. Eh, solusi apa? Nih, ada gelah dan purna. Gelah ané bukan ngaliang. Bukan ngaliang ada gelah purna. Gelah ngaliang pendidik sing bisa. Ini kok Putri? Kamu nanya. Yakin dong, Rabian, Putri? Kamu nanya. Adi. Silakan, Pak Dodi, ngomong, Adi. Berarti kalau ada purna. Dong, ya. Oh. Aliang adéng lakunan. Apa tuh? Yén sida cai ngaliang adéng lakunan, udah kan cai nagih di pipis lah. Ada tuh. Oh, apa? Bok, tanah suba sedia, Bok, aku aja yang lagi. Tanah sira. Tanah banjaran, Bok. Naik kali, Bok. Ini cai. Apa tuh? Jangan ke. Bangun dulu, jangan bangun dulu, terus ya. Atau saya yang puri. Bang, ya, kita ada kepes. Ini, jago anak bajang, Bruno. Jago anak bajang, Bruno, betul. Jamin masuk. Saja. Saja yang kena. Di, boleh tapi. Saja yang kena. Eh. Dia kagak kali anak. Sik. Ada kagak. Terus, terus. Belum gelar. Ini tebal ini. Ya, ya, Bang. Kuning. Bagus. Ini bagus. Ada nih malahan ini. Udah, udah. Terus. Dari mana sih ke rumah jelema? Eh, dia ke rumah jelema. Udah ingat, ingat. Gagah, Bang, cara gelah. Eh. Bang. Eh. Apa caranya? Kata, terus, terus. Caranya? Terus, terus. Cara boleh gelah. Oh, dengar. Eh. Nah, ke gisi munyin cai. Eh. Percaya gelah aja cai. Eh. Adik, jani, jantos kemudian puri adi. Baik, kita jalan nih. Udah juga. Aja dengan gelah kurian lah. Jadi kan, Bu. Dah, Gusti Patih, Gusti Biang, ini nih, Biang akal, ini, Bu. Macam bisa macam Gusti Patih. So. Nah, ada jadi. Kancut, Bu, kancut. Wéh. Ah. Bani-bani, cai. Eh, malu, Bu. Eh, eh. Eh, eh. Pasang gedenya, nyonyo sinya. Nah, Gusti Patih untuk urip. Oh. Saya orang untuk urip. Lah, hati kenapa Gusti Patih? Ah, Gusti Patih nu ngopi, ngopi. Oh. Ris. Mari jalan, jalan, Bung, jalan. Wéh! Wéh! Wéh, wéh! Yang namanya. Lu punya kerupuk. Mati orang. Ya, kan, Patih kan bisa. Eh, cocok, Bos. Baik. Boleh, Bang. Bani-bani, bani-bani. Eh, bani-bani. Cai sing orang-orang. Bani-bani, cai sing orang, tahu kan, cai. Eh, eh, wah. Eh, cakep, Bu. Jengkel. Bani-bani. Wah, sifatnya dengan tidak bercanda. Kalau akhirnya dia dikenang kali Abraham. Ya, ya. Udah kelapa, Semara Jaya. Eh? Ngajanan. Udah kelapa, Semara Jaya. Tunggu kerja, Mas Ade. Wah, dada mireng. Semara Jaya latihan. Nah, sebut itu. Ah, bangun. Ini halus, ini pasti. Cair. Aku nang, aku nang. Depan, gua depan. Iya, dia mau bilangan si Patih. Si Patih bongol. Eh, cai campur. Ayo. Mana? Wah, dia pun jadi orang. Si Patih. Laku biang dua kali. Karena ada listrik. Eh, kok ini apa? Nomor 8. Ada lanang angin melawan siak. Lanang melawan siak. Angin istri, angin melayu, merayu. Oh! Padahal mesti pada waktu-waktu orang mana. Wah! Dia kan habis itu. Oke, oke. Terus, terus. Terus, terus.